Yang terhormat Bapak Bupati Nias Barat dan Wakil Bupati beserta seluruh OPD dan tokoh masyarakat, tokoh adat dan tokoh agama yang hadir pada hari ini. Sejarah ringkas dari Pancasila Lamolaka Satu. Diperkirakan sekitar tahun 1953, seni bela diri atau olahraga bela diri pencak silat Lamolaka Satu ditemukan dari gerakan perkelahian binatang buas di hutan, yaitu harimau dan beruang, di salah satu lokasi hutan di daerah Padang, Provinsi Sumatera Barat. Sile Lamolaka Satu, famobörönia taigönia moroi ba laka, ba söndrata harimau ba berua, me edöna ira faoma la'a nawöra. Falukha samösa niha sangila ya'ira, me fa'udu ira ba niha andre, ifaböli wa'udusa harimau ba berua, ibe'e wa'aboto ba dödö, börö me edöna ia göi faguru khö harimau ba berua. Töinia andrö ya'ia da'ö tuada si batua. Moroi ba da'ö ba ibe'e zumange ba soguna khö harimau ba berua, irege tola fahuwu ira, ba itohugö wagurusa khöra. Andrö wa si manö gohitö dödö Sile Lamolaka Satu ba wangalui talifusö si ha sara tödö, fa sara tödö tobali ha sambua. Tuada si batua andre, samösa ia niha si so fa'atua-tua ba lingkungan Padang, Provinsi Sumatera Barat, me no isöndra wa'onekhe fasile moroi khö harimau ba berua, ibörötaigö. So samösa ba gotalua nono murinia Minangkabau, nikaoni namada Ama Lidia ba Hinako. Ba da'ö faguru tuada Sinaga Gulö, alias Ama Nori Gulö. Solohe Sile Lamolaka Satu, ba mbanuada si sara Boto Hili. Ya'ia da'ö, ya'ia da'ö si sara Boto Hili Hayo, Lölö Golu, Tuhe Berua, Lölö Zirugi, Lakene, Doli-doli, Hili Mayo, Siareö, dan si so ba Ndrao. Me no irugi Boto Hili Hayo, ibörötaigö wamaha'ö Sile Lamolaka Satu andre tuada Sinaga Gulö atau Ama Nori Gulö. Mamatohu tou wamaha'ö irege me no arakha gö tebai ia, ba ituyu fogatinia tuada Tehemböwö Gulö, Ama Zi'ami. Samösa sa zasese fao khönia, ba wamaha'ö ono muri ya'ia da'ö tuada Goroisa Lahagu, Ama Zaliba Lahagu, Desa Hilimayo. Börö me itugu ato niha somasi fariawö ba Sile Lamolaka Satu andre, ba latuyu sabölöra wamaha'ö Hesomböwö Gulö, alias Ama Kasi Gulö, sebagai guru tao. Moroi khö Nama Kasi Gulö, ba ifatohu Nehegö Gulö, iada'e ne Ama Yuse Gulö. So beberapa nono muri yang sudah senior dan menjadi guru atau pelatih, antara lain Elias Lahagu, Ama Victor Lahagu, Nehegö Gulö alias Ama Yupe Gulö, Ilo Böwö Gulö, Ama Bedi, Raminudi Lahagu, dan Aminudi Gulö, Ama Tia, dan lain-lain. Perlu kami juga sampaikan bahwa tahun 2018 yang lalu pada hari jadi Kabupaten Nias Barat, yang pada saat itu sebagai Wakil Bupati Nias Barat, Bapak Khenoki Waruwu, memotivasi Sile Lamolaka Satu andre dengan berbagai pembinaan-pembinaan. Akhirnya kami terus termotivasi di situ, kami bersama dengan pemerintah desa terus melakukan latihan-latihan. Dan pada hari ini, atas motivasi demikian, kami membawa kegiatan ini, itu bukan kekuatan kami sendiri, tetapi karena Bapak Bupati saat ini, yang pada saat itu sebagai Wakil Bupati Nias Barat, telah memberikan peluang besar kepada kami untuk terus berlatih dan menjadi sebagai pesilat handal. Saat ini kami menampilkannya dan kami juga memberitahukan sampai saat ini sejak tahun 1953 sudah mencapai 750 personil ataupun 750 orang perguruan pencak silat ini. Terima kasih atas perhatiannya. Ya'ahowu, silakan menyaksikan. Merah. Berikan tepuk tangan yang meriah.